Nyob zoo rau tag nrho tsoom saib tsoom phooj sawv daws, zoo siab kawg nkaus li nyob li lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj yuav los muab txoj me dab neeg tshuav koj tus xyw phaj 3 ntawm no tso rau saum huab saum cua no kuv ib tsoom phooj ywg peb tau mloog ua kev lom zem thiab. Es txuas ntxiv lub me sij hawm tom ntej no thov coj caw yaum tag nrho tsoom saib tsoom phooj sawv daws nej los koom kev lom zem nyob rau hauv txoj no thiab. Es thov kuv ib tsoom phooj ywg nej pab nias like nias share subscribe pub rau kuv thiab es txhawm rau qhov kuv tso txoj twg zaj twg los nej thiaj li yuav tau mloog ua kev lom zem thiab es ua tsaug ntau. Thaum Nuj Zeej Kim thiab Paj Npam nkawd tau los sib ntsib lawm ces ua rau Zeej Kim nws zoo zoo siab ces nws luag ntxhi xwb, tiam sis hauv Muaj Npaim ces nws twb tag kev cia siab lawm hais tias ua cas nws yuav los mus ntsib tau Zeej Kim li ua luaj. Tam sim no nws niam thiab nws txiv twb tau muab nws qhaib rau Muaj Npaim daim dab laug tus tub lawm, nws yog cas nws thiaj li yuav los tau Zeej Kim no lauj? Ces thaum no Muaj Npaim nws mas nws nyuaj nyuaj siab tag zog ho Zeej Kim ces nws ces qab siab hlo nrog nws niam nws txiv ua teb ces nkawd txawm los sib paub tau ib nyuag tag hli ntawd xwb ces Zeej Kim nws txawm los hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias niam thiab txiv, es hmo no los kuj yog ib hmo zoo thiab ces kuv yuav tau mus coj nyab lawm na, ces kuv niam neb npaj os kuv txiv os, ces chim li 7 moos 8 moos ces kuv yuav coj nyab los txog tsev na. Ces Zeej Kim nws txawm hais li rau nws niam thiab nws txiv, nws niam nws txiv los kuj pom zoo rau nws thiab ces nws thiaj tau tuaj mus lawm. Ces ua cas thaum nws tau tuaj mus ntawd ces nws txawm tuaj mus txog ntua ntawm Npua Npaim lawv lub tsev, ua cas nws txawm mus nyob ntawm phab ntsa hu rau Npua Npaim tias Npua Npaim, koj sawv los nrog kuv txuas ob lo lus. Ces Npua Npaim nws txawm tias, Au, koj tuaj los Zeej Kim? Ces Npua Npaim nws txawm tawm tuaj na, ces Zeej Kim nws thiaj tau hais rau Npua Npaim tias, Npua Npaim, koj puas paub na? Paub dab tsi mas Npua Npaim? Hmo no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob lawm lauj, ua kuv tug niam nkauj tab cuab nkauj tab zag tiag lawm lauj. Npua Npaim nws txawm xav tias, Ua, yog tiag los yog dag? Nws txawm tias, Zeej Kim, es koj hais tiag los yog dag mas? Ces Zeej Kim nws thiaj tau tias, Ua, Npua Npaim, kuv tsis dag koj los mas, kuv hais tiag ntag hos. Ces thaum no Npua Npaim nws zoo siab thiab ces nws thiaj tau nrog Zeej Kim los. Ua cas thaum tag kis lauj, ces Zeej Kim niam thiab Zeej Kim txiv lawv tau tuaj tshaj xo ces lawv txawm tuaj kho qhov rooj, ua cas Npua Npaim niam thiab Npua Npaim txiv nkawd txawm qhib nkawd lub qhov rooj ua cas lawv txawm tias, Ub, niam poj cuag lauj, siab ntev hnub no peb tub tuaj nyiag neb ib tug ntxhais los mus lawm ces siab ntev xwb. Ces thaum no ob niag mam paub tias ua cas tag kis no tsis pom nkawd tus ntxhais Npua Npaim sawv los ua tshais, puas yog nkawd tus ntxhais Npua Npaim nws twb mus yuav txiv lawm no lauj. Ces thaum no nkawd mam li poob siab nthav, nkawd txawm xav tias, Ub, cas wb tus ntxhais no tseem me dua tam sim yuav mus yuav txiv thiab. Tsis tas li ntawd los wb twb muab qhaib rau dab laug tus tub es koj niam, tso tseg wb cia li mus caum wb tus ntxhais los xwb os koj niam. Ces thaum no lawv txawm sib nthe ntshoo nrooj li lauj, ces lawv tsab yeeb los Npua Npaim niam thiab Npua Npaim txiv nws tsis txais li lauj, ces lawv tsis pom qab ua cas ces lawv txawm tso Npua Npaim niam thiab Npua Npaim txiv tuaj raws Npua Npaim rau puag tom Zeej Kim lawv lub tsev. Ces thaum no Npua Npaim niam thiab Npua Npaim txiv nkawd thiaj li tau tuaj mus txog ntua rau puag tom Zeej Kim lawv lub tsev lauj. Ces thaum no tuaj txog ntua tod ces nws txawm tias, Zeej Kim, koj cia li tso kuv tus ntxhais los, kuv paub koj yeej coj kuv tus ntxhais los lawm xwb. Ces Zeej Kim nws thiaj tawm plaws tuaj tias, Ub, niam thiab txiv, thov neb siab ntev lauj. Vim tias Npua Npaim wb twb sib nrhiav los rau peb tiam rau tiam no lawm, wb twb tsis sib tau, thov nej cov ua niam ua txiv nej kuj siab loj zam kev rau Npua Npaim thiab, es cia Npua Npaim sib yuav thiab. Ces Npua Npaim niam thiab txiv nws thiaj tias, Zeej Kim, ua cas koj yuav yuav koj tsis tuaj hais kuv thaum ntawd? Tam sim no wb tus ntxhais loj tiav nkauj lawm, wb yuav muab qhaib rau dab laug tus tub, wb twb muab qhaib li ntawd lawm, ua cas no koj mam tuaj coj, wb yuav ua cas mus hais cas rau peb tus dab laug mas? Ces Zeej Kim thiaj tau tias, Ub, niam thiab txiv, thov neb tso neb mus hais rau dab laug lawv tias nim no Npua Npaim wb sib hlub tiag, wb twb sib nrhiav los tau peb tiam tim no lawm ces neb mus hais li rau lawv xwb, saib lawv puas yuav ntseeg xwb. Ces Npauj Npaim niam thiab Npauj Npaim txiv nkawd tsis tseev lauj, nkawd yuav coj kom tau Npauj Npaim rov qab xwb ces nkawd txawm chua kiag Npauj Npaim ntawm Zeej Kim tes los mus lawm ces Zeej Kim ces nws quaj quaj lauj ces Npauj Npaim nws txawm nrog nws niam thiab nws txiv rov qab los mus lawm. Ces thaum no tshuav kiag Zeej Kim ib leeg nyob xwb ces nws txawm quaj quaj. Muaj ib hnub Zeej Kim nws thiaj tau nce tauj los mus tau pem saum ib lub roob ces nws txawm mus zov siv tias, Ntuj lub ntuj, ua cas koj niam tsis muaj qhov muag es koj niam tsis cia Npauj Npaim wb los sib hlub los ua ib zaj niam txiv nyob rau hauv lub ntiaj teb no los es ntshe wb tau dab tsi txhaum rau lub ntuj lawm tiag, ua cas lub ntuj yuav tsis muaj qhov muag hlo. Zeej Kim nws txawm mus quaj quaj rau pem saud ces nws txawm mus hais peb lo lus li ntawd tag nws thiaj tau rov qab los. Ces nws thiaj tau xav tias nws yuav tiav txim siab ua neeg li lawm xwb es nws yuav tsis yuav poj niam lawm. Ces nws thiaj li tau tiav txim siab li los tau thaj tsam li 30 lub xyoo tom qab ntawd ces Npauj Npaim nws twb mus yuav txiv muaj ob tug me tub lawm hos. Zeej Kim ces nws tseem nyob rau ntawm nws lub tsev tseem tos rhawv seb puas muaj ib hnub lawv tso Npauj Npaim rov qab los es Zeej Kim nws yuav yuav Npauj Npaim los ua nws tus niam tsev, tiam sis nws tos tos tsis muaj ib hnub lawv yuav tso Npauj Npaim rov qab los lawm ces nws nyob nyob ua nraug laus li lawm xwb. Tam sim no ces nws twb muaj 30 lub xyoo kiag lawm. Zeej Kim niam thiab Zeej Kim txiv nkawd los kuj laus tas zog li lawm thiab lauj. Ces thaum no Zeej Kim los nws hlub hlub nws niam thiab nws txiv nkawd, nws ces niaj hnub mus ua teb ua dag ua zog los rau lawv noj xwb, tiam sis nyob ntawm Npauj Npaim ces Npauj Npaim tsis paub tias Zeej Kim ces sim neej no nws twb tsis yuav poj niam lawm, es nws tseem tos rawv seb puas muaj ib hnub lawv tso Npauj Npaim rov qab los mus hlub Zeej Kim xwb no lauj. Zeej Kim nws txawm los ua ib tug nraug laus nyob ntev ntev li zov zos tau thaj tsam li 40 lub xyoo ces nws niam thiab nws txiv nkawd los kuj laus lawm thiab, ces nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li tau tag lub neej txoj sia nyob rau puag thaum 2999 ntawd lawm. Ces Zeej Kim nws thiaj li tau los nyob nws li lawm xwb, ces Zeej Kim nws thiaj tau los mus ua daim teb nyob rau puag saum ib lub roob, ces nws txawm mus ua ib lub tsev pheeb suab rau puag saud lawm xwb, ces nws txawm tsis los rau hauv zos lawm lauj. Ces thaum no nws mus nyob nyob rau puag saud ua teb ua noj ua haus yug qaib yug npua tu tsiaj tu txhu nyob rau puag saum nws daim teb uas yog nws thaj teb puag saud lawm xwb, ces nws tsis txiav txim siab tias nws yuav tsis los hauv zos lawm, vim los hauv zos los kuj yog los tsis ib txoj kev mob siab rau nws lawm xwb, ces nws thiaj li tau tsis los li lawm na. Ces thaum no Npauj Npaim thiab Npauj Npaim tus txiv nkawd tuaj ob peb zaug los yeej tsis pom Zeej Kim li lawm lauj. Ces thaum no Zeej Kim nws kuj tau los mus nyob nyob rau puag saud tau ib nyuag tog xyoo thiab nws kuj los mus ua tau ib daim teb nplej nyob rau puag saud, ces nws txawm muaj ib hnub nws txawm los mus hlais nws daim teb ua cas nws txawm hnov hais tias ua cas yuav muaj ib tug kab nuj sis loob quaj tau kho kho siab rau puag tim qab tsua ntab tuaj lauj. Ces thaum no Zeej Kim nws thiaj tau xav zoj tias, Ntuj yuav Npauj Npaim, lub sij hawm thaum ntawd kuv lam tsis txhob qeeb ib ruam ces ntshe hnub no wb twb tau tuaj ua daim teb ntawm no nploog tej me kab nqos vias tej me kab nuj sis loob quaj tau kho siab txias zias ua luaj li no, cas ib ntsais muag xwb yuav tsis muaj koj los nrog kuv nyob ntawm ib sab ntawm no lawm. Ua tej niag teb no los cas yuav yog ib leeg ua xwb es niam tsis muaj koj lawm, es cas yuav mus tu siab ua luaj es leej twg nploog tau kuv txoj me dab neeg ntawm no los thov pab caum thiab pab txhawb nqa. Txoj dab neeg ntawm no ces nws yog kuv sau thiab nws yog kuv tham kuv xwb, es leej twg tau mloog lawm no los thov pab caum thiab pab nias like rau kuv tus YouTube ntawm no thiab es txhawm rau qhov kuv tso txoj twg los koj thiaj li yuav tau mloog ua kev lom zem mus lawm ib nyuag pliag thiab es kuv ib tsoom phooj ywg. Es txoj me dab neeg tom ntej no los nws tseem yuav tshuav phaj plaub thiab nawb, es leej twg yuav xav tau mloog no ces thov caum kuv thiab.